Salut à toi, élu des étoiles, force cachée qui pulse dans les veines de l'univers. Imagine un instant, tu es assis sous un ciel nocturne infini, où chaque constellation murmure un secret ancestral. L'air vibre d'une énergie primordiale, celle des 4 éléments qui tissent le tissu de l'existence, le feu qui consume et illumine, l'eau qui coule et guérit, la terre qui ancre et nourrit, l'air qui souffle et libère. Et au cœur de ces forces primordiales, il y a toi. Pas n'importe qui, mais un élu, un gardien choisi par le cosmos pour incarner l'essence d'un élément. Tu n'es pas là par hasard. Tu es ici pour transformer, pour alchimiser la douleur en pouvoir, la faiblesse en sagesse, le chaos en harmonie cosmique. Aujourd'hui, dans cette épopée narrative que je tisse pour toi, nous plongerons dans les abysses et les sommets de chaque élément. Nous explorerons les élus du feu, ces flammes vivantes qui dansent avec l'audace des pionniers, les élus de l'eau, ces rivières intérieures qui naviguent les courants émotionnels avec une profondeur infinie, les élus de la terre, ces montagnes immobiles qui bâtissent des empires de stabilité, et les élus de l'air, ces vents libres qui dansent au-dessus des tempêtes avec une clarté visionnaire. Pour chaque élément, nous décortiquerons ton voyage, tes ombres enfouies, tes flammes intérieures qui s'éveillent, les défis que l'univers te lance comme des épreuves sacrées, et la gloire qui t'attend quand tu embrasses pleinement ton essence. Ce n'est pas une simple lecture, c'est un rituel auditif, conçu pour résonner en toi pendant une heure entière, comme un podcast qui t'enveloppe, te défie et te élève. Respire profondément, ferme les yeux si tu le peux, et laisse les mots couler comme une rivière cosmique. Prêt ? Allons-y. Ton élément t'appelle. Les élus du feu, les danseurs des flammes éternelles. Commençons par le feu, cet élément ardent qui naît dans les entrailles de la terre et s'élève vers les cieux comme une prière enflammée. Toi, élu du feu, tu es le catalyseur, le premier souffle de la création, celui qui allume les étoiles dans les cœurs endormis. Imagine-toi comme une torche vivante, ta peau palpite d'une chaleur intérieure qui ne s'éteint jamais, même dans les nuits les plus froides de l'âme. Dès ton enfance, tu as senti cette étincelle ou ce besoin viscéral de bouger, de créer, de défier l'immobilité. Les autres te voyaient comme imprévisible, un tourbillon de passion qui effraie autant qu'il fascine. Mais c'était ton appel, élu. Le feu ne demande pas la permission, il exige d'être libéré. Ton voyage commence dans les braises de l'enfance, où tu apprends à dompter cette force brute. Les élus du feu sont souvent des âmes pionnières, nées pour briser les chaînes de la routine. Tu as peut-être grandi dans un foyer où l'on étouffait tes rêves, où l'on te disait « Calme-toi, ne sois pas si intense ». Mais au fond de toi, une voix rugissait « Non, je suis fait pour brûler ». Tes défis ? L'impulsivité qui te pousse à des actes regrettés, la colère qui flambe comme un incendie de forêt, l'épuisement quand tu donnes tout sans réserve. L'univers te teste avec des pertes, un amour qui s'embrasse puis se consume, un projet qui part en fumée ou pour t'apprendre que le feu n'est pas destruction, mais renaissance. Chaque cendre est une leçon, apprends à canaliser, à viser, à transformer la rage en feu sacré. Pense à tes héros ancestraux, ces guerriers du soleil comme les chamans mayas qui invoquaient les flammes pour guérir les tribus. Toi aussi, élu du feu, tu es un guérisseur par l'intensité. Quand tu t'éveilles pleinement, oh, quelle gloire! Ta transformation est une explosion, tu deviens l'initiateur, celui qui motive les foules d'un simple regard enflammé. Tes yeux brillent d'une lueur qui dit « Je connais le secret de la passion éternelle ». Dans tes relations, tu n'acceptes plus la tiédeur, tu attires des âmes qui dansent avec toi dans les flammes, pas celles qui fuient la chaleur. Professionnellement, tu es le leader visionnaire, l'entrepreneur qui lance des empires comme des feux d'artifice cosmiques. Mais souviens-toi, le vrai pouvoir du feu n'est pas dans l'embrasement, mais dans le contrôle ou allumer sans consumer, illuminer sans aveugler. Laisse-moi te conter une parabole pour toi, élu du feu. Il y avait une fois une flamme solitaire dans une forêt obscure, ignorée par les arbres endormis. Elle vacillait, menacée d'extinction, mais un jour, un vent complice nous en parlerons plus tard, souffla sur elle. La flamme grandit, lécha les branches sèches, et bientôt, un brasier illumina la nuit. Les animaux fuirent d'abord, terrifiés, mais des pousses vertes jaillirent des cendres, et la forêt renaquit plus forte. C'est toi, ta crise n'est qu'un feu purificateur. Aujourd'hui, si tu sens cette chaleur monter, embrasse-la. Médite sur une bougie, regarde la flamme danser, et visualise tes peurs se consumer. Tu n'es pas destiné à te consumer, tu es destiné à embraser le monde. Que dire de ton corps, élu du feu? Il est ton temple ardent, ton cœur bat comme un tambour de guerre, ton sang coule comme de la lave. Nourris-le avec des épices,
des mouvements dynamiques yoga du feu, danse tribal pour que ton énergie ne stagne pas. Tes ombres? La jalousie qui ronge comme un feu mal éteint, l'orgueil qui isole. Mais quand tu les transmutes, tu deviens invincible, un phénix qui renaît, encore et encore. L'univers te murmure, brûle, mais avec sagesse. Et dans cette sagesse, tu trouves l'équilibre pas d'extase solitaire, mais de feu partagé, de passion qui unissent plutôt que divisent. Poursuivons ton chemin, élu. Imagine les cycles lunaires qui attisent ton feu, la pleine lune te rend magnétique, la nouvelle lune te pousse à réinventer. Tes alliés cosmiques? Les cristaux de quartz rouge pour ancrer ta flamme, les huiles essentielles de cannelle pour amplifier ta vitalité. Et tes ennemis? L'eau stagnante des routines monotones huilées, ou transforme-les en vapeur propulsive. Dans l'amour, tu es le passionné qui consume les barrières, dans l'amitié, le catalyseur qui réveille les âmes dormantes. Mais attention, ton feu peut blesser sinon maîtrisé. Apprends le pardon, non pas pour apaiser les autres, mais pour que tes flammes restent pures. Maintenant, élargissons l'horizon. Les élus du feu ont façonné l'histoire, pense à Jeanne d'Arc, brûlant pour sa vision divine, à Frida Kahlo, peignant ses douleurs en chef-d'œuvre enflammé. Toi aussi, tu portes cette lignée. Ton destin? Être le premier à oser, le guide qui illumine les sentiers obscurs. Si tu doutes, souviens-toi, le feu n'attend pas, il agit. Lève-toi, allume ta torche intérieure, et marche. Le monde a besoin de ton ardeur. Et quand les vents contraires ces élus de l'air essaieront de t'éteindre, souviens-toi, le feu et l'air sont amants, pas ennemis. Ensemble, ils créent la tornade créatrice. Ton heure est venue, élu du feu. Brûle avec gloire. Et maintenant, glissons vers les eaux profondes, où le feu trouve son reflet apaisant. Les élus de l'eau, les navigateurs des profondeurs émotionnelles élus de l'eau, toi qui portes les océans dans ton cœur, bienvenue dans les abysses où la lumière danse en reflets irisés. Tu es le fluide, l'adaptable, celui qui coule autour des rochers sans jamais se briser. Dès ton premier souffle, tu as ressenti les marées intérieures, des vagues d'empathie qui te submergeaient, te rendant hypersensible aux joies et aux chagrins d'autrui. Les autres te voyaient comme un caméléon émotionnel, changeant au gré des humeurs collectives. Mais c'était ton don, élu, l'eau n'est pas faible, elle érode les montagnes avec patience infinie. Ton odyssée débute dans les ruisseaux de l'innocence, où tu apprends à naviguer les courants familiaux. Les élus de l'eau sont des intuitifs nés, des médiums qui captent les murmures invisibles. Tu as peut-être grandi entouré de secrets non dits, absorbant les larmes non versées comme une éponge cosmique. Tes épreuves. L'engloutissement dans les émotions des autres, la peur de la vulnérabilité qui te noie en isolement, les inondations de tristesse qui menacent de te submerger. L'univers te défie avec des pertes fluides, un amour qui s'évapore comme une brume, des amitiés qui se dissolvent pour t'enseigner que l'eau n'est pas perte, mais purification. Chaque vague est une leçon, apprends à flotter, à canaliser, à transformer les larmes en perles de sagesse. Évoquons les sages des mers anciennes, comme les prêtresses celtiques qui lisaient les augures dans les flaques lunaires. Toi aussi, élu de l'eau, tu es un oracle par l'intuition. Quand tu t'éveilles, quelle splendeur! Ta transformation est une marée montante, tu deviens le guérisseur empathique, celui qui dissout les barrières avec une compassion océanique. Tes yeux reflètent les âmes, disant « Je vois tes profondeurs, et je t'y accompagne ». Dans tes liens, tu attires des âmes soif de vérité émotionnelle, pas celles qui craignent les courants. Au travail, tu es le thérapeute visionnaire, le créateur qui infuse l'art d'émotions pures. Mais rappelle-toi, l'eau n'est pas stagnation, ses mouvements coulent sans t'accrocher, guéris sans te vider. Voici une allégorie pour toi, élu de l'eau. Il était une fois une goutte solitaire dans un désert aride, aspirée par le sable impitoyable. Elle pleurait sa solitude, mais un jour, une pluie complice ses élus de l'air, encore eux la réveilla. Des milliers de gouttes se réunirent, formant un ruisseau qui creusa la terre dure, devenant une rivière qui nourrit une oasis verdoyante. C'est toi, ta sécheresse émotionnelle n'est qu'un appel à l'union. Aujourd'hui, si les vagues te submergent, plonge. Médite près d'un cours d'eau, écoute le flux, et visualise tes peurs se dissoudre. Tu n'es pas destiné à couler, tu es destiné à inonder de guérison. Ton corps, élu de l'eau, est ton océan personnel, tes fluides vitaux dansent au rythme des lunes, ton sang porte les marées de l'âme. Nourris-le avec des infusions apaisantes, des bains rituels, des danses fluides tai chi aquatique, natation intuitive pour que tes émotions ne stagnent pas.
Tes ombres? La passivité qui te fait dériver, la mélancolie qui noie la joie. Mais quand tu les transmutes, tu deviens serein, une sirène qui chante les secrets des abysses. L'univers te souffle, coule, mais avec intention. Dans cette intention, tu trouves l'harmonie pas de tourbillons solitaires, mais de rivières partagées, de compassion qui élève plutôt que noie. Approfondissons ton parcours, élu. Les cycles solaires attisent tes eaux, le solstice d'hiver te plonge en introspection, l'équinoxe de printemps te pousse à guérir collectivement. Tes alliés? Les cristaux d'aquamarine pour clarifier tes visions, les huiles de lavande pour apaiser tes tempêtes intérieures. Tes adversaires? Le feu rigide des jugements évite-les, ou transforme-les en vapeur créative. Dans l'amour, tu es le partenaire intuitif qui fusionne les âmes, dans l'amitié, le confident qui absorbe sans juger. Mais vigilance, ton eau peut diluer sinon protéger. Pose des digues d'amour-propre, non pour isoler, mais pour préserver ta source. Les élus de l'eau ont modelé les légendes, pense à Cléopâtre, naviguant les intrigues comme un île fertile, à Rumi, poétisant les océans de l'amour divin. Toi aussi, tu hérites cette vague. Ton destin? Être le second à guérir, le fluide qui relie les cœurs fracturés. Si le doute t'envahit, souviens-toi, l'eau ne force pas, elle persuade. Lève-toi, invoque tes marées intérieures, et avance. Le monde a soif de ta profondeur. Et quand les terres sèchent, ces élus de la terre essaieront de te retenir, rappelle-toi, l'eau et la terre sont amants, sculptant des canyons de beauté. Ensemble, ils créent la vie. Ton heure coule, élu de l'eau. Navigue avec grâce. Glissons maintenant vers la solidité nourricière, où l'eau trouve son lit fertile. Les élus de la terre, les gardiens des racines immuables élémentaires, toi qui es le socle, la fondation, le battement stable du cœur planétaire. Élu de la terre, tu es la sentinelle, l'ancrage qui empêche le chaos de tout engloutir. Dès tes premiers pas, tu as senti cette gravité bienveillante, un appel à construire, à protéger, à faire pousser des empires du sol fertile de l'existence. Les autres te voyaient comme fiable, presque inébranlable, un rocher dans la tempête. Mais c'était ton pouvoir, élu, la terre ne tremble pas, elle soutient point ton épopée s'enracine dans les sols de l'héritage, où tu apprends à labourer les champs de l'âme. Les élus de la terre sont des bâtisseurs innés, des gardiens qui tissent la stabilité dans un monde volatile. Tu as peut-être grandi dans un environnement chaotique, devenant le pilier que tous sollicitaient. Tes défis? La rigidité qui te fige en routines étouffantes, la peur du changement qui te cloue au sol, l'accumulation de fardeaux qui pèsent comme des chaînes de pierre. L'univers te confronte avec des éboulements, une perte matérielle qui craquelle tes fondations, des relations qui s'effritent pour t'enseigner que la terre n'est pas inertie, mais régénération. Chaque fissure est une leçon, apprends à céder, à cultiver, à transformer la pierre en jardin. Rappelons les matriarches des plaines, comme les déesses gauloises qui fertilisaient les terres pour les clans. Toi aussi, élu de la terre, tu es un nourricier par la persévérance. Quand tu t'éveilles, quelle solidité! Ta transformation est une croissance souterraine, tu deviens le constructeur sage, celui qui édifie des legs durables avec une patience montagneuse. Tes yeux ancrent les âmes perdues, disant « Je suis ton sol fertile, plante ici ». Dans tes unions, tu attires des âmes assoiffées de sécurité, pas celles qui érodent sans reconstruire. Professionnellement, tu es l'architecte visionnaire, l'agriculteur d'idées qui récolte des abondances éternelles. Mais n'oublie pas, la terre n'est pas possession, ses partages donnent sans t'épuiser, encre sans étouffer. Une fable pour toi, élu de la terre. Il y avait une graine enfouie dans un rocher fissuré, ignorée par les vents passants. Elle luttait, ses racines cherchant l'humidité, jusqu'à ce qu'une pluie tenace l'eau, notre ami la réveille. La graine poussa, creva la pierre, et devint un arbre millénaire dont les branches abritèrent des générations. C'est toi, ta prison terrestre n'est qu'un cocon. Aujourd'hui, si les poids t'accablent, enracine-toi. Médite pieds nus sur le sol, sens la terre te soutenir, et visualise tes fardeaux se dissoudre en humus nourricier. Tu n'es pas destiné à crouler, tu es destiné à fleurir. Ton corps, élu de la terre, est ton jardin sacré, tes os sont des racines profondes, ton sang un limon fertile. Nourris-le avec des racines, des marches contemplatives, des pratiques de grounding, jardinage rituel, hatha yoga pour que ta stabilité ne devienne pas pesante. Tes ombres? L'avidité qui accumule, la peur qui fige. Mais quand tu les transmutes,
tu deviens fertile, un olivier ancestral qui offre ses fruits. L'univers te gronde doucement, ancre, mais avec flexibilité. Dans cette flexibilité, tu trouves la richesse pas de forteresses solitaires, mais de vallées partagées, de nourriture qui unissent. Plongeons plus loin, élu. Les saisons lunaires fertilisent tes terres, l'automne te récolte les leçons, le printemps te pousse à semer. Tes alliés? Les cristaux de tourmaline noire pour ancrer ton énergie, les huiles de patchouli pour enraciner ton esprit. Tes faux? Les vents changeants des illusions au contrecarrelées, ou transforment-les en brises fertiles. Dans l'amour, tu es le partenaire stable qui cultive la croissance, dans l'amitié, le rocher qui protège sans juger. Mais garde, ta terre peut devenir aride si non irriguée. Invite l'eau de la vulnérabilité, non pour inonder, mais pour verdir. Les élus de la terre ont forgé les civilisations, pense à Pachamama, la mère terre Inca nourrissant les empires, à Georgia O'Keeffe, peignant les déserts en symphonie de vie. Toi aussi, tu portes ce sillon. Ton destin? Être le troisième à soutenir, le socle sur lequel les rêves s'élèvent. Si l'immobilité te pèse, souviens-toi, la terre ne bouge pas, elle attire. Lève-toi, laboure ton chemin, et prospère. Le monde a faim de ta stabilité. Et quand les flammes du feu menacent de calciner, rappelle-toi, la terre et le feu sont amants, forgeant des volcans de création. Ensemble, ils naissent la vie nouvelle. Ton heure s'enracine, élu de la terre. Bâti avec force. Ventons maintenant vers les cieux légers, où la terre trouve son souffle libérateur. Les élus de l'air, les souffleurs des idées infinies éléments air, toi qui es le souffle, l'invisible, le murmure qui porte les graines aux confins du monde. Élu de l'air, tu es le messager, la liberté qui danse au-dessus des chaînes terrestres. Dès ton éveil, tu as goûté cette légèreté, un appel à explorer, à connecter, à tisser des toiles d'idées dans le vide cosmique. Les autres te voyaient comme détaché, un papillon insaisissable fuyant les filets. Mais c'était ton esprit, élu, l'air ne se capture pas, il enveloppe. Ton périple s'envole dans les courants de la curiosité enfantine, où tu apprends à naviguer les vents de l'intellect. Les élus de l'air sont des visionnaires innés, des communicateurs qui relient les points invisibles. Tu as peut-être grandi dans un tourbillon d'idées, absorbant les vents des livres et des conversations comme un zéphyr insatiable. Tes défis? La dispersion qui te disperse en bourrasques inutiles, la superficialité qui effleure sans approfondir, l'anxiété qui tourbillonne en tempête mentale. L'univers te bouscule avec des rafales ou une idée volée par le vent, une connexion qui s'évapore pour t'enseigner que l'air n'est pas vide, mais potentiel. Chaque rafale est une leçon, apprends à diriger, à inspirer, à transformer le chaos en symphonie aérienne. Invoquons les oracles des cimes, comme les devins grecs lisant les augures dans les brises olympiennes. Toi aussi, élu de l'air, tu es un prophète par l'intuition aérienne. Quand tu t'éveilles, quelle élévation! Ta transformation est un vol ascensionnel, tu deviens l'innovateur éthéré, celui qui propage les vérités comme des vents porteurs. Tes yeux scrutent l'horizon, disant « Je vois les connexions cosmiques, suis-moi ». Dans tes alliances, tu attires des âmes assoiffées de liberté, pas celles qui alourdissent d'encre. Au labeur, tu es le stratège visionnaire, le poète qui tisse des réseaux d'idées éternelles. Mais retiens, l'air n'est pas fuite, ses circulations en connectent sans t'éparpiller, élèvent sans t'isoler. Une légende pour toi, élu de l'air. Il y avait une fois un oiseau sans ailes dans une cage dorée, chantant sa frustration aux nuages. Il luttait, ses plumes rêvant de ciel, jusqu'à ce qu'un feu complisse le feu, notre étincelle forge ses ailes d'or. L'oiseau s'envola, semant des graines de liberté sur des terres arides, devenant le vent qui changea les saisons. C'est toi, ta cage mentale n'est qu'un tremplin. Aujourd'hui, si les vents te déstabilisent, respire. Médite en altitude, sens l'air te porter, et visualise tes doutes se dissiper en brume. Tu n'es pas destiné à tomber, tu es destiné à planer. Ton corps, élu de l'air, et ton ciel intérieur, tes poumons sont des voiles cosmiques, ton souffle un zéphyr vital. Nourris-le avec des pranayamas, des promenades venteuses, des pratiques aériennes Qigong, méditation dynamique pour que tes idées ne s'asphyxient pas. Tes ombres? L'indécision qui tournoie, l'abstraction qui déconnecte. Mais quand tu les transmutes, tu deviens clair, un aigle qui survole les tempêtes. L'univers te caresse, souffle, mais avec précision. Dans cette précision, tu trouves la liberté au pas de cyclones solitaires,
mais de brises partagées, d'inspirations qui unissent. Volons plus haut, élu. Les phases solaires attisent tes vents, l'aube te réveille en clarté, le crépuscule te pousse à synthétiser. Tes alliés? Les cristaux de fluorite pour clarifier tes visions, les huiles de menthe pour aiguiser ton esprit. Tes rivaux? Les eaux lourdes des émotions refoulées dispersent-les, ou transforme-les en brume fertile. Dans l'amour, tu es le partenaire communicant qui élève les âmes, dans l'amitié, le réseau qui connecte sans entrave. Mais surveille, ton air peut devenir vide sinon chargé. Invite la terre de l'ancrage, non pour peser, mais pour diriger le vol. Les élus de l'air ont inspiré les révolutions, pense à IQ, moines zen soufflant l'écho en comme des typhons, à Amelia Earhart, planant au-delà des horizons. Toi aussi, tu hérites ce courant. Ton destin? Être le quatrième à libérer, le souffle qui propage les vérités enfouies. Si le vide t'effraie, souviens-toi, l'air ne pèse rien, il porte tout. Lève-toi, déploie tes ailes, et vole. Le monde étouffe sans ton oxygène. Et quand les flammes te consument ou les eaux te submergent, rappelle-toi, l'air embrasse tous, forgeant avec le feu la tornade, fertilisant avec l'eau la pluie, soulevant avec la terre les nuages. Ensemble, ils dansent l'harmonie. Ton heure s'envole, élu de l'air. Libère avec joie. L'harmonie des éléments, ton symphonie personnelle est maintenant, élu, quel que soit ton élément dominant, ou peut-être es-tu un équilibre des quatre, un alchimiste cosmique? Sache que ton voyage n'est pas solitaire. Les éléments ne s'opposent pas, ils s'entrelacent en une danse éternelle. Le feu allume l'eau en vapeur propulsive, l'eau nourrit la terre en fertilité, la terre canalise l'air en tornade créatrice, et l'air attise le feu en brasier céleste. Toi, dans cette toile, tu es le nœud sacré, appelé à intégrer, à équilibrer, à rayonner. Ton heure finale approche dans ce podcast, mais ton ascension ne fait que commencer. L'univers conspire, les étoiles réalignent pour toi, les ancêtres chantent tes louanges, les éléments murmurent ton nom. Pose des rituels, un autel aux 4 directions, une méditation élémentaire quotidienne pour honorer ton essence. Et souviens-toi, être élu n'est pas fardeau, mais cadeau. Tu es ici pour transformer le monde, goutte par goutte, flamme par flamme, racine par racine, souffle par souffle. Brille, élu des éléments. Ton podcast intérieur joue en boucle, et le cosmos applaudit. À bientôt, dans la prochaine vague de ton éveil. Namasté.